Glada. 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 Plausa. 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 Setning. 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 Skóla. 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 Jarða. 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 Láta. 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 Opinber. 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 Klukka. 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 Neta. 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 Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Glada. Glada. Plausa. Plausa. Setning. Setning. Skóla. Skóla. Jarða. Jarða. Láta. Láta. Opinber. Opinber. Klukka. Klukka. Neta. Neta. Sapna saman. Sapna saman. Vefja. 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 Hljómtæki. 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 Vel. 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 Kvittun. Kvittun. Kvittun.
Kvittun. Östur. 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 Álfur. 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 Neðst. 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 Þekki. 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 Von. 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 Ræða. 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 Vefja. Vefja. Hljómtæki. Hljómtæki. Vel. Vel. Kvittun. Kvittun. Austur. Austur. Álfur. Álfur. Neðst. Neðst. Þekki. Þekki. Von. Von. Ræða. Ræða. Skilurði. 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 Breyting. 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 Félagsleg. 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 Hetja. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Hugmyndafræði. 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 Djúft. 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 Óþolinn. Óþolinn.
Óþolin. Óþolin. Kynlíf. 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 Skafa. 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 Skilurði. Skilurði. Breyting. Breyting. Félagsleg. Félagsleg. Etja. Etja. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Djúft. Djúft. Óþolin. Óþolin. Kynlíf. Kynlíf. Skafa. Skafa. Eiginmaður. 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 Þjórfé. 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 Sprengja. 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 Frammistaða. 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 Sammála. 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 Þumalfingur. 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 Dauður. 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 Skell. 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 Hæll. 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 Misnotkun. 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 Eiginmaður. Eiginmaður. Þjórfé. Þjórfé. Sprengja.
Sprengja. Frammistaða. Frammistaða. Sammála. Sammála. Þumalfingur. Þumalfingur. Dauður. Dauður. Skell. Skell. Hæll. Hæll. Misnotkun. Misnotkun. Neðanjörðarlest. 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 Neikvætt. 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 Temja. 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 Hjónaband. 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 Upphrópunar. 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 Trúverðug. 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 Ástand. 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 Verkfræði. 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 Eia. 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 Aðskilnaður. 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 Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Neikvætt. Neikvætt. Temja. Temja. Hjónaband. Hjónaband. Upphrópunar. Upphrópunar. Trúverðug. Trúverðug. Ástand. Ástand. Verkfræði. Verkfræði. Eia. Eia. Aðskilnaður. Aðskilnaður.
Meða. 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 Öskra. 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 Fjórðungur. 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 Villtur. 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 Ríða. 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 Bundin. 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 Handrit. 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 Hraður. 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 Prófessor. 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 Villa. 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 Meða. Meða. Öskra. Öskra. Fjórðungur. Fjórðungur. Villtur. Villtur. Ríða. Ríða. Bundin. Bundin. Handrit. Handrit. Hraður. Hraður. Prófessor. Prófessor. Villa. Villa. Hæpni. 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 Hefðbundin. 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 Af. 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 Læsa. Læsa. Læsa.
Læsa. Fljóta. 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 Teikna. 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 Sönnun. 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 Bónus. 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 Meðvitað. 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 Passa. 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 Hæpni. Hæpni. Hefðbundin. Hefðbundin. Af. Af. Læsa. Læsa. Fljóta. Fljóta. Teikna. Teikna. Sönnun. Sönnun. Bónus. Bónus. Meðvitað. Meðvitað. Passa. Passa. Til. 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 Borð. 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 Ól. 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 Húð. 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 Krabbi. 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 Skýjakljúfur. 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 Alveg. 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 Eitt. Eitt.
Nauðsynlegt. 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 Heimurinn. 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 Til. Til. Borð. Borð. Ól. Ól. Húð. Húð. Krabbi. Krabbi. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Alveg. Alveg. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Heimurinn. Heimurinn. Þjást. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Gler. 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 Erðafræðilega. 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 Kostningar. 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 Aðstoð. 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 Veitingastaður. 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 Skiptaum. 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 Meðlimur. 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 Orka. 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 Þjást. Þjást. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Gler. Gler. Erðafræðilega.
Erðafræðilega. Kostningar. Kostningar. Aðstoð. Aðstoð. Veitingastaður. Veitingastaður. Skipta um. Skipta um. Meðlimur. Meðlimur. Orka. Orka. Deyð. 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 Sap. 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 Mengun. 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 Umhverfi. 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 Kipar. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Vitlaus. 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 Endurvinna. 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 Útsending. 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 Deyð. Deyð. Sapp. Sapp. Mengun. Mengun. Umhverfi. Umhverfi. Kipar. Kipar. Höll. Höll. Benda á. Benda á. Vitlaus. Vitlaus. Endurvinna. Endurvinna. Útsending. Útsending. Heiðarleiki. Heiðarleiki.
Heiðarleiki. Heiðarleiki. Hanski. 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 Kafbátur. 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 Verkefni. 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 Gera. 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 Gjöf. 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 Lítið. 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 Lítra. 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 Smetla. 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 Sársauki. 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 Heiðarleiki. Heiðarleiki. Hanski. Hanski. Kafbátur. Kafbátur. Verkefni. Verkefni. Gera. Gera. Gjöf. Gjöf. Lítið. Lítið. Lítra. Lítra. Smetla. Smetla. Sársauki. Sársauki. Minnstur. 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 Aðskilja. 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 Tóbak. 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 Líffæri. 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 Vettvangur.
Vettvangur. Vettvangur. Vettvangur. Staða. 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 Fluga. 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 Antvarpa. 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 Hætt. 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 Nú. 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 Minstur. Minstur. Aðskilja. Aðskilja. Tóbak. Tóbak. Líffæri. Líffæri. Vettvangur. Vettvangur. Staða. Staða. Fluga. Fluga. Antvarpa. Antvarpa. Hætt. Hætt. Nú. Nú. Gestgjafi. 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 Grím. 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 Tegund. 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 Vanrækslu. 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 Apa. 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 Umrita. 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 Kilve. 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 Kvath. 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 Kvath.
Sendingu. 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 Máltíð. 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 Gestgjafi. Gestgjafi. Grím. Grím. Tegund. Tegund. Vanrækslu. Vanrækslu. Apa. Apa. Umrita. Umrita. Kylfu. Kylfu. Hvað. Hvað. Sendingu. Sendingu. Máltíð. Máltíð. Fyndið. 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 Kurteis. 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 Hjálm. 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 Verja. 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 Fylla. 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 Einkennandi. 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 Hellir. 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 Gelta. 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 Skór. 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 Uppáhalds. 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 Fyndið. Fyndið. Kurteis. Kurteis. Hjálm. Hjálm. Verja.
Verja. Fylla. Fylla. Einkennandi. Einkennandi. Hellir. Hellir. Gelta. Gelta. Skór. Skór. Uppáhalds. Uppáhalds. Bifreið. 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 Stangir. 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 Sauðfé. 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 Snúningur. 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 Fótur. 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 Hvort. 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 Vilt. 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 Vopn. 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 Steak. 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 Kabli. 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 Bifreið. Bifreið. Stangir. Stangir. Sauðfé. Sauðfé. Snúningur. Snúningur. Fótur. Fótur. Hvort. Hvort. Vilt. Vilt. Vopn. Vopn. Steik. Steik. Kabli. Kabli. Koma á fót. Koma á fót.
Koma á fót. Koma á fót. Árangur. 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 Sjá. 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 Drög. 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 Snara. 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 Hljóðnemi. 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 Innbyggður. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Háskóli. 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 Þú. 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 Koma á fót. Koma á fót. Árangur. Árangur. Sjá. Sjá. Drög. Drög. Snara. Snara. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Innbyggður. Innbyggður. Við hliðin á. Við hliðin á. Háskóli. Háskóli. Þú. Þú. Greiði. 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 Súrefni. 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 Hirðir. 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 Svara. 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 Stolt.
Stolt. Stolt. Stolt. Körfubolti. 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 Öldungur. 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 Dögun. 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 Skartgripir. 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 Rusl. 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 Greiði. Greiði. Súrefni. Súrefni. Hirðir. Hirðir. Svara. Svara. Stolt. Stolt. Körfubolti. Körfubolti. Öldungur. Öldungur. Dögun. Dögun. Skartgripir. Skartgripir. Rusl. Rusl. Sturtu. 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 Veðurfar. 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 Samstarfsaðili. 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 Sjávar. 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 Tákna. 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 Flag. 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 Dauða. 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 Heilla. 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 Heilla.
Sveifla. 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 Sameina. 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 Sturtu. Sturtu. Veðurfar. Veðurfar. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Sjávar. Sjávar. Tákna. Tákna. Flag. Flag. Dauða. Dauða. Heilla. Heilla. Sveifla. Sveifla. Sameina. Sameina. Meiðsli. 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 Hár. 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 Nöyt. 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 Guðrækni. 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 Roller. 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 Kvorki. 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 Fallíf. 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 Fæðing. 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 Arkitekt. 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 Gróft. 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 Meiðsli. Meiðsli. Hár. Hár. Naut. Naut. Guðrækni.
Guðrætni. Rólar. Rólar. Hvorki. Hvorki. Fallíf. Fallíf. Fæðing. Fæðing. Arkitekt. Arkitekt. Gróft. Gróft. Kallaður. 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 Dós. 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 Úlfur. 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 Klukkustund. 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 Heimsækja. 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 Hljóður. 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 Tíðni. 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 Nema. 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 Vinnustofa. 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 Undirrita. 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 Kallaður. Kallaður. Dós. Dós. Úlfur. Úlfur. Klukkustund. Klukkustund. Heimsækja. Heimsækja. Hljóður. Hljóður. Tíðni. Tíðni. Nema. Nema. Vinnustofa. Vinnustofa. Undirrita. Undirrita. Efni. Efni.
Efni. Efni. Ætla. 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 Loka. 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 Virðast. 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 Bank. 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 Eftirfylgni. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Röð. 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 Útlínur. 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 Syngja. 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 Efni. Efni. Ætla. Ætla. Loka. Loka. Virðast. Virðast. Bank. Bank. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Annað hvort. Annað hvort. Röð. Röð. Útlínur. Útlínur. Syngja. Syngja. Regla. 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 Máttur. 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 Hjól. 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 Superman. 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 Einstakt.
Einstakt. Einstakt. Einstakt. Alvarlegt. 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 Rólegur. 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 Saman. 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 Pakki. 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 Skína. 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 Regla. Regla. Máttur. Máttur. Hjól. Hjól. Superman. Superman. Einstakt. Einstakt. Alvarlegt. Alvarlegt. Rólegur. Rólegur. Saman. Saman. Pakki. Pakki. Skína. Skína. Hönnun. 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 Armur. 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 Minau. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Skifta. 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 Við. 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 Blautur. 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 Skelvilegt. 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 Skelvilegt.
Krakki. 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 Afrita. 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 Hönnun. Hönnun. Armur. Armur. Minna á. Minna á. Ruggla saman. Ruggla saman. Skipta. Skipta. Við. Við. Blautur. Blautur. Skelfilegt. Skelfilegt. Krakki. Krakki. Afrita. Afrita. Um. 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 Kvolpur. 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 Vísindaleg. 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 Flugmaður. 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 Fólk. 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 Rétt. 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 Samþykkja. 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 Skilaboð. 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 Dýrmætur. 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 Myndavél. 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 Um. Um. Hvolpur. Hvolpur. Vísindaleg. Vísindaleg. Flugmaður.
Flugmaður. Fólk. Fólk. Rétt. Rétt. Samþykkja. Samþykkja. Skilaboð. Skilaboð. Dýrmætur. Dýrmætur. Myndavél. Myndavél. Hækka. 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 Klón. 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 Unsa. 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 Tæki. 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 Örugglega. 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 Hátíð. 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 Erfiðleikar. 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 Tengingi. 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 Þörf. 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 Lúa. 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 Hækka. Hækka. Klón. Klón. Unsa. Unsa. Tæki. Tæki. Örugglega. Örugglega. Hátíð. Hátíð. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Tengingi. Tengingi. Þörf. Þörf. Lúa. Lúa. Blóð. Blóð.
Blóð. Blóð. Stimpill. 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 Lífið. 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 Allt. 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 Byssu. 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 Öðruvísi. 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 Sjómaður. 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 Varlega. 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 Verkfræðingur. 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 Blóð. Blóð. Stimpill. Stimpill. Lífið. Lífið. Allt. Allt. Byssu. Byssu. Öðruvísi. Öðruvísi. Sjómaður. Sjómaður. Varlega. Varlega. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Emerald. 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 Sjúkdómar. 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 Skipa. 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 Vellinum. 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 Skrýmsli.
Skrimsli. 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 Stuðningur. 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 Miskilja. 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 Útskrifast. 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 Renna. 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 Emerald. Emerald. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Skipa. Skipa. Vellinum. Vellinum. Skrimsli. Skrimsli. Stuðningur. Stuðningur. Miskilja. Miskilja. Útskrifast. Útskrifast. Renna. Renna. Skáldsaga. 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 Aðlandi. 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 Áfram. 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 Krukku. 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 Blöðru. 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 Samvinnu. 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 Leikskóli. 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 Dýragarðinum. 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 Dýragarðinum.
Bros. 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 Gras. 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 Skáldsaga. Skáldsaga. Aðlandi. Aðlandi. Áfram. Áfram. Krukku. Krukku. Blöðru. Blöðru. Samvinnu. Samvinnu. Leikskóli. Leikskóli. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Bros. Bros. Gras. Gras. Búnaður. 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 Sigla. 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 Sýnishorn. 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 Ferðamaður. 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 Dúfu. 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 Leiðtogi. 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 Frá. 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 Alþjóðlegt. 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 Áhugamál. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Búnaður. Búnaður. Sigla. Sigla. Sýnishorn. Sýnishorn. Ferðamaður.
Ferðamaður. Dúf. Dúf. Leiðtogi. Leiðtogi. Frá. Frá. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Áhugamál. Áhugamál. Vísa til. Vísa til. Undrandi. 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 Ímyndunarafl. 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 Hringur. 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 Ómskoðun. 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 Stökk. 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 Leiðangur. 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 Skáp. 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 Prinskessa. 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 Ömurlegt. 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 Passavandi. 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 Undrandi. Undrandi. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Hringur. Hringur. Ómskoðun. Ómskoðun. Stökk. Stökk. Leiðangur. Leiðangur. Skáp. Skáp. Prinskessa. Prinskessa. Ömurlegt. Ömurlegt. Passavandi. Passavandi. Snúa. Snúa.
Snúa. Snúa. Fyrirkomulag. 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 Andaðu. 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 Verð. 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 Hætta. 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 Froskur. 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 Heimsálfu. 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 Vinna. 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 Þyrla. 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 Tá. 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 Snúa. Snúa. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Andaðu. Andaðu. Verð. Verð. Hætta. Hætta. Froskur. Froskur. Heimsálfu. Heimsálfu. Vinna. Vinna. Þyrla. Þyrla. Tá. Tá. Takmörk. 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 Forvitin. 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 Och. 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 Upp. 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 Samband.
Samband. Samband. Samband. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Fyrirfram. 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 Sitja. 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 Svar. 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 Takmörk. Takmörk. Forvitin. Forvitin. Och. Och. Upp. Upp. Samband. Samband. Einbeita sér. Einbeita sér. Aftur á bak. Aftur á bak. Fyrirfram. Fyrirfram. Sitja. Sitja. Svar. Svar. Fjóta. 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 Stormur. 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 Sulta. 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 Undra. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Svo. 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 Ringja. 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 Klefi. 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 Klefi.
Reikistjarna. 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 Þétt. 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 Þjóta. Þjóta. Stormur. Stormur. Sulta. Sulta. Undra. Undra. Í alvöru. Í alvöru. Svo. Svo. Hringja. Hringja. Klefi. Klefi. Reikistjarna. Reikistjarna. Þétt. Þétt. Vélmenni. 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 Yfirborð. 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 Hugsa. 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 Tilgangur. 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 Skynsamlegt. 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 Skjár. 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 Saltur. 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 Vöxtur. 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 Kvarta. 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 Gildi. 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 Vélmenni. Vélmenni. Yfirborð. Yfirborð. Hugsa. Hugsa. Tilgangur.
Tilgangur. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Skjár. Skjár. Saltur. Saltur. Vöxtur. Vöxtur. Kvarta. Kvarta. Gildi. Gildi. Viðauka. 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 Málmur. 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 Framleiðandi. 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 Pilla. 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 Möyr. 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 Saga. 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 Deila. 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 Skarpur. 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 Náttúrulegt. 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 Bilen. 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 Viðauka. Viðauka. Málmur. Málmur. Framleiðandi. Framleiðandi. Pilla. Pilla. Möyr. Möyr. Saga. Saga. Deila. Deila. Skarpur. Skarpur. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Bilun. Bilun. Framtíð. Framtíð.
Framtíð. Framtíð. Framkvæmdastjóri. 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 Ráðgáta. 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 Ljómandi. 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 Ský. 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 Nutta. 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 Gameskip. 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 Vaskur. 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 Veikur. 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 Rulla. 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 Framtíð. Framtíð. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Ráðgáta. Ráðgáta. Ljómandi. Ljómandi. Ský. Ský. Nutta. Nutta. Gameskip. Gameskip. Vaskur. Vaskur. Veikur. Veikur. Rúlla. Rúlla. Líka. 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 Alþingi. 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 Viðskipti. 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 Ríkisborgari. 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 Íbúa.
Íbúa. Íbúa. Íbúa. Skoðun. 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 Engin. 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 Tilraun. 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 Hlutverki. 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 Eiturlyf. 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 Líka. Líka. Alþingi. Alþingi. Viðskipti. Viðskipti. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Íbúa. Íbúa. Skoðun. Skoðun. Engin. Engin. Tilraun. Tilraun. Hlutverki. Hlutverki. Eiturlyf. Eiturlyf. Sorp. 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 Hrista. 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 Pund. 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 Hrísgrjón. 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 Herferð. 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 Keppninni. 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 Hált. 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 Þorp. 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 Þorp.
Bjóða. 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 Ken. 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 Sorp. Sorp. Hrista. Hrista. Pund. Pund. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Herferð. Herferð. Keppninni. Keppninni. Hált. Hált. Þorp. Þorp. Bjóða. Bjóða. Ken. Ken. Járn. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Könn. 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 Læknir. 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 Vegfarandi. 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 Hveiti. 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 Varið. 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 Ævintýri. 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 Athygli. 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 Viðskiptavinur. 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 Járn. Járn. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Könn. Könn. Læknir.
Læknir. Vegfarandi. Vegfarandi. Hveiti. Hveiti. Varið. Varið. Ævintýri. Ævintýri. Athygli. Athygli. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Lengur. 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 Baka. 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 Það. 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 Menga. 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 Skólastjóri. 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 Alvöru. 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 Vináttu. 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 Fyrirvara. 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 Au. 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 Licht. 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 Lengur. Lengur. Baka. Baka. Það. Það. Menga. Menga. Skólastjóri. Skólastjóri. Alvöru. Alvöru. Vináttu. Vináttu. Fyrirvara. Fyrirvara. Á. Á. Lykt. Lykt. Kanna. Kanna.
Kanna. Kanna. Setja. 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 Standa. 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 Bók. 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 Gæði. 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 Stofnunarinnar. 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 Fangelsi. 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 Ósammála. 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 Hlusta. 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 Kenna. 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 Kanna. Kanna. Setja. Setja. Standa. Standa. Bók. Bók. Gæði. Gæði. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Fangelsi. Fangelsi. Ósammála. Ósammála. Hlusta. Hlusta. Kenna. Kenna. Ljón. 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 Mannfjöldi. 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 Olusk. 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 Nákvæmlega. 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 Ár.
Ár. Ár. Ár. Fylgja. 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 Myrkur. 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 Efst. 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 Könguló. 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 Bjarga. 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 Ljón. Ljón. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Ósk. Ósk. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Ár. Ár. Fylgja. Fylgja. Myrkur. Myrkur. Efst. Efst. Könguló. Könguló. Bjarga. Bjarga.